Jamajimani yavuga ngo abana y'ubu bahe basena banyi kuba abavyeyi ujyobona kuramba kwijambo ry'Imana rivuga. Ubwo butumwa tubwira wowe wabukuye nk'ivyi bimbaza nkanje wewe warize teology wewe eziko mumwemera yayite ugize ngo Yesu turamwemera ori Yohana canke Petero Yesu zendi ntumwa indezi zingurira Bibiliya dusome. mwarakoze ku myaka mwankoreye ubu ngira ndabahembe utwo mfise mutunshimira uko naturonse ivyo ngira ndabahe nimwabifata neza zobaviramo ubutunzi bukomeye ababironse bakabifata neza babaye abagwiza tunga rurangiranwa mw'isi akiri no Bibiliya uyitware izokubera umutahe w'ubuzima na wewe akira uyitware izokubera umutahe w'ubuzima. Imyaka yose nakoze ikintu cumana ngira iki kintu cawe naco nkeneye. Sawa urakoze pastor Imana iguhe umugisha. Jamajimani yavuga ngo abana y'ubu bahe basena banyi kuba abavyeyi ujyobona kuramba kwijambo ry'Imana rivuga. ubwo butumwa tubwira wowe wabukuye nk'ivyi bimbaza nkanje wewe warize teology wewe eziko mumwemera yayite ugize ngo Yesu turamwemera ori Yohana canke Petero Yesu zendi ntumwa indezi zingurira Bibiliya dusome. Ebino bifaranga Yesu ziri Bibiliya sindabagiye ubutumwa bwiza pinga nanje asubira inyuma ndamubwira mpembe ugiye kubera kutambwiye ko ari amafaranga hagice utaruzi ivy'Imana nibanga nubwo ntari gushiramwa ry'amafaranga umenye ko ijambo ry'Imana ryihagije kuba umwizigirwa mu ijambo ry'Imana biratungisha burya ubutunzi turondera bwose buri muri Bibiliya inyuma ya Bibiliya nta butunzi buri inyuma ya Bibiliya hariyo gupfa no guhona no gutikira iryo ni ijambo ndakubarira iyo bimbwira hakiri kare nari kumenya ico nikorera gusa urakoze. bizokurikira muzobibona. Tugomba tubasabe tumugire sabone kuri Madudu Pro TV. Murakoze mumashiriye indiri nera
우리 사본에 마누디 러지비. 죽어 마누시온데.